pangit-pangit nyo. Akala nyo maganda kayo. Palisan nga kayo dito sa pamamahay ko. Ito na lola. Yung pang-mintos and this mo dyan. Ito na, aalis na kami ni kuya. Ikaw kasi lola, sobrang sungit mo. Ay, ito na, alis na tayo mga, bunso kong kapatid. Pabayaan mo yun si lola. Daldal lang yan ng daldal or walang magawa, hindi magdaldal. Ang tabi na, ulas na kayo. Wala naman kayo ibang magawa, hindi sumagot lang sa lola. Uy, ito lang nga kayo. Ito na yala, lola. Abang niintay nyo dyan, mang Ted, umalis na tayo. Tara na. La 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 la. Tara na nga. La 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 la. Oh la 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 la. Tara na, ano bang hinihintay mo dyan? Mga kapatid ko. La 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 la. Ito na. Tara na mga kapatid ko nga ni. Ang kulit nyo naman. Ay, antayin nyo ako. Huwag nyo ako iwan. Oy, mga anak ko. Nandito na ako. Tara, alis na tayo. Naka-ready na papa ko. Diyan ka na nga, oy. Tara na. Lo. Ay, wag ka na marunod. Dito na kami ang mga anak ko. Tara na nga, tay. Pabayaan natin yan si lola. La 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 la. Oh la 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 la. Tatay, tara na tatay. Tara na tatay, inuubo kasi ako, puro lang ako candy. Tara na, la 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 la. Naging bunso, bilian mo maglakad. La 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 la. O pala tay, nandyan ka na pala tay. Tara na. La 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 la.